Twamisengela mukwai, twamisengela konse uko mukele pa bushiku bwa lelo. Ilyo twafika mukwai notulimbusha pali bamasheni pamo nga pe pali mwacha wandi mulenga nkonde tuna chimama mestembu ichakwata imikonso mukwai yaongamo ubusaka nge nkonde sha malindi kumona kuti ati mukwai twakabala twayafika mukwai konse nokumishimikila mukwai tulembusha nokumona ifyo chika pano isamba lya chalo nichongo kamfwa chipwaile libo lya petungi mukwai nsono tulelomba ubwelelo mulungu wapwile mukwai tatwatimbile tulimbusha mukwai kwalimpila uko basambya balecaka mukwai na ba Congo Brazzaville. Lelo mukwai natwisa natwisusunkanya bubi bubi kanshi mubulile imwe na ba bopeni mwe bakuti nga namipela amanambala mu lyashi imwe limo ilyo nkwete mwalemba bwino bwino ukwabula ukulaba mwatendeka ukulatumina abantu bamo abo mufwile mwashininkishako ilyashi ilyapusana pusana. Libe mukwai nshilengile mu nama nkati yatulimbusha ni nshita ya kulima ino abantu abengi mu calo ca Zambia sana sana ku citungu icapala nga kulya ku ncende ya Luapula na ku ncende shimo shimo iya Northern Province na ku Muchinga, abantu baleishanya mukwai ku mibombele ya bakaki uko mukwai baleibila abantu umufundo babafunishapo, bambi babatila iyo mukwai leteni ama 150 pakuti ati musende umufundo, nabo balepokapo wakuti ati taba mukwai na mukalabu umuntu aliba mukwai mukabungwe alabomba, bamupoka umufundo bapela umwana wabo wakutila taba ena na mukabungwe bamupela 6 bena abene babapela 4 ababombela capamo nabo. Ilyo mukwai ubuteko bulaleta bwino bwino ili lyashi bwino bwino lyamipela yakaneni ifyo cifwile ukuba mwebene nimwe muicenjeshe uko. Umulandu umbi uwipileko wakuti ati bambi no mufundo wine nga bamipela muleshitisha fye tamulelima no kulima uku mulelila insala umufundo mwakana ukubomfya bwino mwashitisha. Nomba ninshi ubuntunse bwalalola kwi nga cakuti camitwala mukulashitisha kabili fyakuti fimibombele fikamiletele ubuyantanshi. Ilyashi lya maloni nketa mukwai bashikulu ba Elias Mubanga bakesalondola bwino pantu kuleumfwika kabili amashiwi yakutila iyo mukwai amaloni aya kuli utunkofyo nkofyo abalefwa ukupoka amaloni ya mufundo yalya ati iyo mukwai kaleteni fyakuti kaleteni abalanda ati iyo ifwe kuno batwebele fye kupela abantu 40 ifwe kuno batupele abantu kupela 60 kwena nshalandepo ifingi ndefwa njita bashikulu ba Elias Mubanga bakeselondola nga cakuti ati baye bati balepelako fitala bamo bamo te bonse abalefwa ukupoka pantu ico babikilako mukwai ifyo mulandu wakutila abantu abashakwata ishuko lya FISP babapeleko mukwai uyu mufundo pakuti bakwate ilyashi limbi lyakutila bali abapoka indalama sha social cash transfer mwalishiwe tulimbusha tulimbusha twabalanda bali abakwata akwati bekala mu mapanga ifilinga ku mushitu wa mboo bekala kulya kulwano filya mwaletako umusango wa kupelela abantu mafoni mukwai tacibipile naciwama nomba pakupoka indalama bali abantu kula ama Airtel booth bambi takwaba nokuba elo nomba okupa kuti emenga cakuti afuma kulya kwa shimumbi alishe icitukutuku abukinge muli 300 na pangani 400 baye bamufishe ku luwingo ku boma afunye indalama kabili abukinge icitukutuku chimubweshe ni nshita shipwile balelombako kuti ati kanshi ba Airtel bene nshita yakufola nga yafika na bazamuteo na bambi baleya kuli ishi ncende no kulafoleshako abantu pantu bambi nokumona tabamona bambi bakote bakalaba fye cakuti nga walesha kuti wamfwa no bulanda cilawama mukwai nga cakuti wikele uletobela bwino apafunda wike wamina no lukondwa kubona kwati bonse ifyo bekele iwo bambi balechululuka nganshi ifyo muli tefyo bekele mwilalabo bucushi bwangu bwangu tefyo chifwile kuba nachafwa kusoka pantu kuti ati imilandu iyi mwebo chikumine muloleshepo mwe mutangati abalanda aba aba mifundo pele ni abo mulepele mifundo mwe babebila bwesheni nga bali mibila twaleni ku polisi ba polisi bala myafwako kapate pele sherife taba milumbule pakuti uyu mufundo bapoke bambi nabebanga nshi mifundo ya musango ifi. Chatwele po mukwai twaya kulya kusamfya uko mukwai kwafumine lyashi lya bulanda nganshi uko mukwai tumfwile ukutila baleipaya amashilu kulya katwisha abemini abalefwaisha indalama. Akalimbusha katile kwaliko shikulu bantu umo uwasambilila nganshi na kuba ni ndokotala ni shing'anga lelo batila bali mufulunganyako kuli bankashi yako efi alupwa efi mwalisha mu nkanda yesu yafita mu bufishi bwesu kwaba abantu abakwata utulicho kwaba abakwata etima nefya kwikataikata filya fine munyina wasambila bamupita ku ntanshi bamupenya eli abwelele mukwai kulya ndemona ati ali kuno ku Lusaka ayabwela kulya kusamfya ili aya filya kuti bamumundapeko bamupepemuneko bamuosaoseko bamone kuti ati aba bwino bwino elyo nomba mukwai umupamba wamuponekele kwisasanga balemwipa kuli chakolwa umwefi kulolesha bamupela 100 kwa chefi baipeye uyu muntu ati lishilu bafunyako ni filundu efipande basenda no kuyabaya papitile benshi kushakupenda na umbi baipaya na mayo bateta kuna mabele na fimbi na fimbi ndesubira baipako nangu batatu ati ububwanga nabwisa ati babebe okuipaya abali basano 5 nga baipaya aba bantu bakakwata efi bafwa Lesa mukulu mwine uwabumbile omunu ne chalo namensha atupela nomwela ali nokuikata abantu bachite fya. musango ifi, pantu te kuti ubelame. Umupashi wa muntu taulala. Bushe ifyo baeba ukunonka indalama kwena, nangu baeba ukubombesha fye? Lesa atila, Bombesha, ifyashala nalacita ne mwine, pantu nalishiba kale. Nomba tulafwaya twacisenda kwati limbi kutintana tintili. Ala, tintili mukwai nayo ifya kutintanya filaputuka, pilikitini mukwai nao tanasha fikali kano malemale na epi. Kubombesha elo Lesa amipele ifyakwa Lesa no kuya tafiya. Nomba tufwaya pulukutu waikala imyaka isano napo nga ine mwalaya ku nakonde epela wakwa tata. Tacilolamo ici nacikatamika mukwai isamfya kulya abantu balenda ku munsokwe kanshi tatushibe uko twalalola. Cansensenta mukwai naiposa kulya kucili mukwai kwa mwape kalunga nakunkula mukwai nga bali mutende mulopoko Lesa alebapala. Uku kuntu mukwai kwalipako umulumendo umo ukuyaikulika. Pa numa mukwai afumine ku mushi wakwe uko ekala no kwisaisa mu mushi umbi umo bamupokelele kuli cufi munankwe uwaupa umwaice. Uyu ena aupa umukulu, e fyo batendeke no kulabasunga mu ng'anda ilya umukashi wakwe no mulume kuli aba baice babili abaupana na bo abakashana ba mu ng'anda imo. Kanshi uyu mulumendo no mulumendo uyu bali ni bacufi. Ilyo ailefika palya nomba atendeka no kulatama injelo ukuti bengakuula ing'anda ipya batendeke ukulaikala kuli uyu mushi. Kanshi alakumbwa ulupukushilo lwa kwa mulamu wakwe, alakumbwa ulubunda nga aletenya, aletontomesha. Mwalishiba ilinso ici lyaba? E kukwata amapange ya ciwa ukwisasenda cufi munankwe, twende tukande polokiyo, twende tufwaye tukande ulumpyongo. E fyo ailemunwensha ubwakalala mpunga ubwa kuti ati, Awe cumi no lwenda lwalapona ukubwela ku ng'anda, umwine wa ng'anda kwisapona fye alafoloma. Kanshi ulya anwene ubwalinga ico ali na mapange ya kuyafukukila bukwe bwakwe. Na cine, kusosa nkokwele, amona fye pafita mwatalala, e fyo ailefufukila muka mwine, e kutila ni bukwe bwakwe pa mulu. Nomba na waumfwa, mm, nga iyi mibele ya ifi mwalishiba. Imingolomya mukwai abantu ba namayo umo baipanina mu fyupo mukwai te musalula baleshiba ukuti ati bashikulu bantu kwena te ifi fimyefu bakwata nangu mufitile tabakwata icena ca mukusanga kapanga nangu akakalama batile ntwanika ne mfungo awe aba bashikulu banunka eteka te aba bashikulu she aba ukwisa bekataula ku mutwe tebo ninshi bali na pamulu cibumbi balelya umungolomya na mukamwine efyaishile punda alesa mukupunda abalume bena bali fye mutulo balefoloma abakashi ba uyu tate kubuka finshi filecitika Umfwe ifyo bacita aba baisaingila ku kati, baisansabukila fye pa mulu, epela batendeka no kulya umungolomya. Nomba naumfwa ukuti te fyo bashikulu bantu basanta ukuulu ifi. Eli nomba nabekata, e fyo bapundile aba kuyasosa na ku bafyashi. Batala babasha babili, cufi na cufi ulya nao e kwisabuuka. Ni shani, wacita nshi? Iyo shani shani? Aisalako ne cibi uyu wine umukakashi, nalakuma muno mwine. E fyo abantu bailepankula icibi. Walitumpa, balikupokelela bakusunga, waisamba no kucita ifya buwelewele. Ebele, okay, kanshi naya. E fyo aile mu mpanga no kuyaikulika. Aliyaikulika filya bati ati ingulube ifwa ku kwiba no kushika fino ndelanda. Baliishikasha no twana tutatu. Bakashala no mukashana bamuupa ku ba kumusunga. Filya tabacita nga bakupokela mu ng'anda abene, walatontokanya ifya bukatu. E co mutinina abantu mwe na ino nshita abantu ukusunga kwalyafya. Kansunge umunandi, kanshi ali na mapange yambi. Kansunge nkashi nandi ali na mapange yambi. Filya mukwai fyamusebanya nga nshi. Ku cilungu mukwai kulya kwine kwa mwape Kalunga umwaice nao aliikulika mukwai pa numa ailesenda akanesala ulwembe lwa kwa bukwe bwakwe ukutila engayasembelako ingala napo nga finshi alepanga. Bukwe bwakwe alamona fye ukuti akanesala kaluba kutendeka ukufwaya ebe nine nsendele bukwe e kwamba ukumutopa ukumutonkolola ukumushoba ukumwe kwaliba abaisha ukuti nga ati alanda icintu mwaisha ififuma mu kanwa efikowesha umuntu. Umwaice camushikita ali nakayanda awa 15 years imyaka 15 e kuya mu kayanda kakwe no kuya bule ntambo no kuipaya. Fino ndelanda no kushika uyu mwana balishika. Nomba nakwima ilyashi limbi ilyo tushingalanda pano pa mwela ni oyi na mwakuti na mwakuti mwalishiba pacitika ilyashi lya ifyo lyashi mukwai lilakakata nganshi. Cansensenta mukwai camposa mukwai kulya kukasama kulya ku ncende ya Tazara uko nako umulumendo aleleyomba fye panuma ya kumusha ku mwina mwakwe. Ati balyupene fye no kwikala bwino balikwata na kamwana balekala fye nga te bwino. Ati ubu bushiku ilyo uyu mayo ali na mapange aishile nafye ubwali icipe ca bwali icikalamba asha na mu ng'anda aita na bena mwakwe uyo naya ku party ya banandi asenda na 50 kwacha asenda no mwana aya na mukuwamya umushishi. Efyo aile mukwai no kuya aya na ku party uko. Kulya ku party ndemona bwalwa bwayashala umusomfyelomo. E kuya mu cikulwa ca bwalwa ayasangamo no mwaume. Epela balamucita ne myolokoso ba bulakilebo. Uyu bulakilebo mukwai alakola ica kuti mukwai kafinipi nga kakufyantanisa utambe. Efyo baishilepangana no mwaume, Iwe twalacita shani ndi no mwana tutale tuyelya ifya mingolomya. Ebele iyo katumunwenshe Piriton. E kubula Piriton umwana bamututika bamusha na kuli barman ku kaunta. Shala ulemumona twalaisa. Efyo baile kuya kaye. No mubaya mwauma tababwelele. Ulya na. Wamupalolela anaka umwana nalela kuli Piriton, ekusha ekumusha na wamulalika mushi amulikishapo na pa fyakufwala fyakwa mufula, ashala na mu bar akoma na kwakomena na kunse. Kulya ku ng'anda bashikulu bantu balelolela abena mwandi tababwelele. Efyo baambile ukufwaya baya na kulu bantu abene ba mwaume, baya kuli ba, ku bakulu banabo, baya babepa ati, Iyo mukwai aciba pano pene pali fye ukwaya kwisa fwaya, kwisa mfwaya ati umwana ali mu bar ukukafwaya ine kuya na ba ccpu kuyasanga cine cine. Efyo mukwai umulumendo nomba camupesha amano abena mwakwe efyo baya ati umwaume aba kulya ndemona ku ncende ya ku Tazara lubali uko bailecita ifi ni ku mikoto pa maliketi epo uyu mukashana ailepolela fino ndelanda umulumendo alelebomba fye nefya kucita takwete ilyashi nalimwafye icakutila ni so tambe. Ku ncende ya mufulila mukwai uko twaiposa ukwaponeke umupamba mwaliumfwa uko balasa umwana imfuti mukwai kuli ku bashilikale ba ZNS batunganya uko ukutila balefwaya ubunga mu ng'anda ubwa smuggling tufwayemo umu pantu kwaba utoloto na fimbi na fimbi umu. Ilyo baishilefwailisha basanga tamuli abantu efyo caba baisalekamo umwaice mpolopolo ifyafwa no kufwa. Lelo ubuteko bwalima apasweka bulebombesha ukumona ukuti ati bufwailishe nani wacitile ifi. Bushe mukwai nangu ni excitement yakulisha imfuti bushe efyo baye bakulasa abakaele? Ici cena mukwai taciweme pantu abantu balifulwa nganshi shasotambe. Ku ncende ya Fube kulya mukwai kwali nakulu bantu abo baletunganya alikwata icuma ati muloshi e kumwitile bashing'anga katumuci kamucape. Ilyo bashing'anga aba baishilefika mulya, batila, Iyo leta ifyo wakwata ifyombelelo. Akanina fye ndai. E fyo mukwai batile, Kanshi twaya, iwe walashala wacimona. E kuyabomfya amano, bamukulila mukwai ifyo fintu akwata ifimanga. Akalimbusha katile, batile fye balaya papita ubushiku mweno bamukulile. Nakulu bantu alamoneka kwati nafulungana. Kanshi ninshi indalama asungile 20,000 mu ng'anda shatendeka ukulabola pamo ne fyuma fya mwituka ukulabola fye fyonse ukubola. Fino ndelanda nafipwa ukubola ni sotambe. Kanshi ilyashi nga waumfwa lya kutila lya kupesha bala na mano abantu kwaba abacenjela lya kuti ati eco kwabela mukwai na kabungwe kamo ako mukwai na lasa mipeela amanambala muteyanya ba bopeni abafwilisha kuli balya abebila abantu indalama babepa iyo twalakwafwa ifi baiba twalakwafwa ifi umuntu bamwibila ashala aleyomba lyashi lya bulanda nganshi. Ni muli lilya lyashi mukwai umuntu alipililwe ing'anda kulya mukwai ku ncende ya Serenje efyo atile ndefwaya ukwishiba uwacita ifi. E kwita umuntu ufuma kulya ku Samfyasa ungafwe amupeela na 5,000 kwacha alemusunga pa ng'anda apingula shonse bwa bamupeela shafika na kuli 6,000. Ulya tata alamona ukuti nafilwa ukufwaya ifilefwaya uyu muntu efyo aingila mukwai na pa cani fino ndelanda alibutuka alila no yu tata indalama. Kulya ku Serenje kwaliba bashikulu ba Musonda aba mukwai bali pa mutubungwe utwaba ne nswaba Aba cincintila ba mucapi wa bufi, bashing'anga wa bufi abebila abantu indalama. E ico aka kabungwe bapanga mukwai kalabombesha. Apaba mukwai aba bantu nga mwabatumina, balafwilisha mukwai no kupusha fyo mwingepusha kuti mwaipusha apaba bashikulu ba Silwimba kulya ku Cawama mukwai pa 0974 82 84 98 no kupepela balapepelela aba 0974 82 84 98 0974 82 84 98 Ku kapimposhi kwaliba bamama bakaibela nabo mukwai nabo balikakata nganshi balekata kuli aba bantu babepa ubufi mukwai ne fyakubepusha kuti mwaipusha 0979 51 39 05 0979 51 39 05 0979 51 39 05 Elyo nomba kwaisa aba bashikulu kwa kalingalinga batila ni bakadansa nabo balikalipa nganshi mu kwikata aba aba bufi abaleibila abantu indalama pa 0977 62 33 22 0977 62 33 22 0977 62 33 22 Kwaba na bashikulu kulya ndemona kwa Kamanga batila ba Kubangwa nabo balikalipa nga nshi nga baikatana na aba bakadansa calyafya no kwafya tabaseka no kuseka pa 0977 92 50 25 0977 92 50 25 0977 92 50 25 Elyo na bashikulu ba Chileshe kulya ku Chaisa pa 0777 90 87 56 0777 90 87 56 0777 90 87 56 Nabo Lesa alibapela na icabupe ca kupepelela. Elyo na bayama batwafwane kulya ku Kitwe uko batemwa nabo uko batebelela pa 0975 10 83 37 0975 10 83 37 0975 10 83 37 Aba nga mwabepwa baisa mibepa ati yo mukwai ndacita ifi ndacita ifi umuntu aisa mibepa mwatumina aba bantu tabekata mukwai na ku cani pantu bakokola muli ili lyashi balifishiba bwino ne fya kubepusha mwebene kuti mwaipusha. Ku Kasama mukwai pa mushi pa Kolokondwe nako mukwai shikulubantu aipeye umukashi ukumukoma fye sembe no kufwila fye apo pene. Ati baile mu kunwa umwolokoso wine uyo waisa, twende mwina mwandi katwishe ifyo caileba. Panuma mukwai mayo cikanda cikailemena, baisa mukwai baleyesha baleimba, ukwisa fika tekapo ubwali, ebele amaka yakuti naye nshikwete. Abana basano ebo bakwata, ekuya imya mukwai makoli we sembe nao uwamusemusha, uwakuti no kufula balifula, epela ukwisakoma umwina mwakwe pa mukoshi no kumukoma limbi mukwai ndemona mutu na lyambi efyo uyu tata abutuka na nomba alingila pa cani tabalamwikata. Konse uko ali, uyu muntu bamwita ati Joseph Lesa Sesengwe, aba umwipi uwafita na meno ayakashika, nti amenso ayakashika. Joseph Lesa Sesengwe, umwipi uwafita na menso ayakashika. Konse uko ali nga mwamumona uyu, alisha alikoma abakashi, alipaya. Mwikateni mumutwale mukwai kukapokola pantu ilyashi taliweme nangu panono. Mu ncende ya kuno Lusaka mukwai na mayo nao akantu mukwai nakafya. Lesa amupela umwana alipusuka mukwai ku ncende ya chipatala cimo ifi. Panuma ya kupusuka eo yashitishe umwana wa nshiku shibili ku munanko wa kulya ku citungu ca Mikoti napo nga ni pali Lunga. Iceshu uko abantu balimumona ifyo bamwanwine umwana otwele kwi apo pakosa apa panaka bamutibaulamo mpaka asala efyo bamunyamwina bakapokola mwabombeni epashili pakuleka. Ku mukushi mukwai nako ba police nabo baliipako ba malonda babili abalelonda pa ncende napo nga baita ati pa ATG napo nga ni pa ATG. Panuma ya kubatunganya ati nimwe mutobele ici cikulwa no kwibamo 1,000 ndemona 200, ukubalesenda mu kubatoca, umbi afwilile fye apo pene, umbi nao cimiko ati alifwa mailo. Kanshi kwali ukububuka abantu balefwaya ukufunda abanabo akaba na makabishi, aba bakapokola ndesubila bafwile balibekata kuli bakapokola babiye bakamonekene mu cilye. Bushe ifyo baeba ukulatoca abantu te fyo ciba iyo? Ku ncende ya Chibombo kulya ku ncende pa 15 miles, nako ati shikulu bantu nabo abalumendo babili balifwa mukwai ku Lumpyongo baile mukunwa fye bafuma fye uko katunweko ama bomu ya lutuku mukwai ka Jave efyo mukwai bafwile fye ufine mondo mu mulu balebasunka mwao chumi cha Lesa na bakwatata nabasumanya ne ncendwe kwesha ukubapela umusunga nakalya ifi fintu fimalwa mukwai fyapwa ukwipaya abantu. Lukasama kumo kwine kwa Chitimu kuloko shikulu bantu afumile fye nao mu mpanga abakashi babili ba shikulu Kasonde lekeni nsalule tukayongoleke mi Imishengu ili akabwali mutale muliye ati yo nabala muni omunandi pakuti munaye ekuyanwa amabomu ya lutuku yane 4 apo pene bapenwike fye no bwali bwashele fye fine ntangali ntange no wakulya tapali pale bana mayo wanshilani bashikulu bantu nabo efyo baile mwe bakandesha myolokoso nasheniko pantu twalapo ukumitwala kwa tata. Ku ncende mukwai yali kuno Lusaka mukwai kulya ku Kahela ku ncende kuli mukwai shimapepo batungenye ukutila Aali iyaikata mukamwine mu ng'anda. Ili lyashi mukwai nalisalangana na bakapokola ba Rea Monga nabashininkisha ati uyu shimapepo untu aishibikwa ku ncende ya Matero kulya alanda amoneka mwina Congo lelo kwaliba cinkupiti wa bantu abako kulya kwine yo ni ba polofeti yo na ba tokota mwalishiba mukwai efyo caba abantu sana sana bana mayo ebayako sana. Ati uyu mukashana aliupwa fye nga te bwino kulya kwayela ku ncende, nomba alikwata ubwafya kuti ati ngaimita ifumo lyapona. Elyo ailebamona bashimapepo, bashikofu, mumpepeleko ine amafumo yalafuma. Efyo batile, Yo iwe walinga fye ukwisa kupepelela ku cinyumba nyumba, ndeisa ku ng'anda. 1 koloko wa kasuba mailo efyo baile no mulumendo no kuyafika nabasenda na motoka yo kupepa fye kulya tala tupite mu miputule yonse tukupepele mu marumu yonse. Efyo bamwingile nomba na kukati umulume talipo. E kuyamwikata mukwai pa bukangalume ati nga wapunda ndekulasa. Iceshuko umulume kanshi nao filya fine Lesa aba mwalimwishiba ni malyotola mukwai tashentekwa kanshi umulume ali mukwisa. Lesa mufika kusanga umulumendo naikala mu sitting room ni shani mune heya mukwai e kulungama kati kuyabasanga fye mukwai shishili. Efyo abutukile mukwisala mukwai kuilinga kulya ku gate. Uyu shimapepo shikofu no kubutuka asha ne fya kufwala, na foni asha na motoka asha, acontoka mukwai ilinga akasuba katandemo no luno, e fya butuki aingila mukwai na pa cani, e kutwala umulandu mukwai ku kapokola, bali munyamuna ba kapokola mwabombeni. Kuno ku mulabasa tulalanda lyonse ukuti ati mwaya mu chalichi mwaumfwa tabalelanda pa bumi bwa kuya kwa Lesa ku ntanshi, balelanda fye pa cuma, pa fyupo, pa ncito, mwaishiba ati ici e cinjishileko te lya kwa Lesa, pantu ifi fya calo fikashala. Abalanda ifya kwa Lesa Bapekanya ubumi bwa baKristiani ukufuma muli cino calo ukuyasanga ubumi bupya no kuyaikala umuyayaya mu busuma ukucila ukukwata ifya pano calo. Ifyo twingalomba fye nga ca kuti uyu mulandu waenda bwino, ba Minista ba Home Affairs mwalikwata insambu ya kucita deport abantu ba musango ifi pantu icalo ca Zambia cilemoneka kwati calipwalalemo indalama shenda ubwamba sana sana kuli banamayo. Waisa fye na kapyango ashitisha ashimikila umunankwe utumenshi abantu bashita. Banamayo nemwe tamumoneko muya namucensa pakutila ati mulyo unsangeko anointing water na finshi. Anointing oil taba fye kuli Lesa uwaba mu mulu epela. Nga mwaya ku muputule ukwafita mwaipepela mwebene, Lesa mukulu akamipela. Na bakwa Lesa tabalubika na pa menso, kumulosha fye ati uyu muntu wakwa Lesa musuma. Tabaita no kuti tuli bakwa Lesa. No kuti umuntu aleta ati yo mukwai ne man of God. Ichalichi ilya kuti ati mukwai nga mwalilolesha wamfwa no bulanda mukwai ni Penetration Ministries, ama Penetration Ministry. Kwaliba na machalichi ya kuti ati yo mukwai bwana mayo seni muleng'onka ku buboni. Bushe li chalichi ilyo? Fuleni utwa mukati muleshingulusha, teti mutontonkanye ukuti fya buwelewele ifi. Icalo ca Bwina Kristu no buteko bwa UPND ubulipo ubulebombela pa kulwisha amafisakanwa no kumona ukuti ati Ubwina Kristu bwaba bwino. Tampeni ukutamfya bashimapepo ba ifi muli cino calo no kubafuta. Ne sha milabasa isho baisula ba TV muleisala, pantu balefulunganya abantu no kufulunganya icalo cesu. Tuli Bena Kristu, tuleba pa kati, twilasumina ifya buwelewele. Lesa takatuleke. Nga ca kuti ilyashi nalyenda bwino, bambi mwilabalona ukuti koti ibapingule. Kumona fye ati tali bwino, te shimapepo uyu. Alefulunganya abantu. Mwamutamfya afuma mu calo cesu. Ifwe tatuya mu kucita ifya buwelewele ku fyalo fyabo. Ninshi nifwe bashukila, nifwe bamona pa kwisa mu kulashela lyonse nga pa mafwesa. Bombesheni mwe buteko, batamfyeni aba bantu, uleke tushale na bashimapepo aba cine abapepela abantu mu cishinka, pantu musebanya. Kuyacensa iyo, iyo, ayapanda fye ubwanga ati iyo ni magician, alakapa abantu ifisalu, alemukapa finshi, ati iyo mukwai balaba, na menshi basangula parafini, iyo mukwai, ba magician eko bali twalibeshiba. Aba kwa Lesa tatwabaluba. Nomba icimpwena icatulaka kuti ico eko tuyoko kwine mukuisebanya. Lesa umwine ni maliotola mukwai ali no kwasuka. Kukawamba mukwai muli ba sub chief mukwai kulya ba kafola balomba mukwai umusebo ukufuma mukwai kulya ku Chishimba ndemona kwa Chisembe ntile kufuma pa Chisembe kuyapita ku Chibote kufika muli Kanabe saba chama kulya kuti ati walyonaika tipo babalaila mukwai na nomba takulaba na police post balelomba ati kwaba abantu bala no lumpyongo uku balatowa ne nguma bakapokola balatina ukonaula amamotoka pantu umusebo walyonaika. Babutukileni mukwai ba honorable councilor uko na bonse mwebo cakuma mwebo aboko yafweni abantu benu ilyo mwale balemisala mwatile mukababombela mwababutuka shani na mainsa nomba yaisa mwalaseba shani uyo musebo. Kuncelenge mukwai ku Senga Island abantu bafukama ku mfumu ati tufwaileniko mukwai inkumba shacilamo mu mushi abantu bashisunge pantu shaonaula ifyakulya Apala pantu palapona insala ku Siavonga, ku ncende batila Game Area, abantu balomba amenshi ati ku mipaipi takwaba amenshi tayafuma. Ba Swasco bapeniko amenshi abantu besu abo pantu ati ku mipaipi no kuuma nomba nakuuma tapali filecitika. Ku Chilunkwai kulya ku ncende ya Chitunkubwa nako baliyabika amatanki ya menshi busaka busungu, abantu balitotela ica mupamba amatanki yalishulika no kucena abaice batatu ukubaponena. Lesa mukulu mwabela balepepemuka balibatwala ku lubingu. Ati ubuteko bwalibomba balebatasha nganshi pafyo mwabafwile kulya Lesa alepaala. Kulwanisha ba mwana mayo lyalapuma kulya ku 28 shaft cili ukutila ba CNMC Lwanisha Copper Mines balafunya amenshi mulya mukwai mu shaft ya 28 bambe mukwai no kulabomba ukulafunyamo mukuba 40,000 tons uko nomba mulesubila ukuti ati balaingishako abantu 3,000 amacito eico Lesa engapaala mukwai cibombe pantu ulwanisha kwena Lwali lwansha lwali lusuma, itauni lyakwata fye geti muno Zambia lyeka, lelo abantu balacucutika nga nshi mukwaya uko baya mu kulima kutali amacito takwaba. Twapaapaata nga mwaisula ingisheni abena lwansha ebo mubalilepo abacula muli uyu musango. Kulya mukwai ku ncende ya Tunga ati mukwai twalilandile ku mushishi ukuti ati ilyashi lya balya baloshi baileshula shikulu bantu baipeye imyaka ishishi bantu balibekete babatakanya mukwai icabipa nga nshi lelo balibalekelako Umbi nabamutobela ing'anda fye ukushobala na kubutuka nabutuka pantu ati aba baice bacita ifi, aba bamwene ati tabali bwino na nomba baba abafulungana fulungana, no tulanda ilyashi talili na bwino nangu panono. Kulya kwine mukwai ku Lubingu kwatunga ati pa mushi pa Muluba balipoka mukamfwilwa ifipe ukuya mutobela ing'anda talipo basenda na malata 20 bapela na mwine mushi no kusunga sunga. Bashikulu ba Ofred Lwanga ba mwine mushi muleumfwa apo pa mushi pa Muluba bakapokola ku Lubingu nga muleumfwa. Cimikwa ukuti ati aba bashikulu bantu ba Ofuredi Lwanga bali na bakapokola babili abafwile ku ncende ya kwa Matipa no kwisapankula ing'anda umuntu talipo batoba bafunya amalata balimupoka amabala bamupoka mukwai na wiu iyo umulume ashili alemba ukuti ati nashila akamwana ifi fintu balipoka uyu mayo na nomba aleyoyomba fye fino landa napakwambila takwete ba police twapapata afweniko uyu nakulu bantu pala pamushi pamuluba Mfumu kanabesa batunga ati o bapoka fye fyonse na malata balipoka batwala na muli bamwine mushi. Bamwine mushi mwabasungile aya malata bwesesheni umwine. Ifunde talyaba ukulaibila bamukamfwilwa. Bonse mwe baingile no kutoba ing'anda bafwile ukumikata pafyo mwailecita. Mwe balepula wiu pamo no wine umwana balelumbula umukashana ati alitumpa. Ku kapokola takwaba uwatumpa na ku cifungo takwaba uwatumpa ati o alikalipa nganshi bakayamufunya ubukali. Butukisheni, mwe bali mu mushi, bafweniko uyu nakulu bantu baleikatawila no kumucusha apo ayambile ukumucusha palepa. Mutwaleni ku kapokola, baise bamwafwe bwangu bwangu bakapokola bekate abantu bacitile ifi pa kuti ifunde libombelepo, uleke ekale mukwai ku matwi tondolo. Ku Congo DRC mukwai pa 20 December ninshi batendeka ukuvota kusala kateka na ba MP apo apali na Moise Katumbi, Moses Katumbi wa pa Kasenga. Tulefwaya ukumona bushe Lesa kuti apaala e waba kateka wa cilya calo mukwai ninshi lyapuma fwe bafuma ku buluba tukaya fye tulema no tutende pe koshi. Ku Liberia mukwai bashikulu ba Boakai aba 78 imyaka e bafunishepo shikulu bantu kulya ku Liberia George Weah bali ba vice president wa kwa mayo ulya walipo Ellen Johnson Sirleaf fino tulelanda Bakengilapo mu January nga bakateka mu 2024. Ku Israel lelo mukwai mwe basalike ndemitotela bonse ba mwana mayo mwe baiposelepo pa kusalika iminshinga naileka ukupulaika. Icalo ca Qatar balikala panshi no kulanshanya ukuti ati awe katumfwane fye fino tulanda mwe baletamba ifitunshi tunshi abantu bacili balebakusha ukufuma abo basungile bati ati ama hostages abo basungile mukwai mu ncende ishapusana naba batwala na babwekeshamo. Lesa mukulu alomfwa mukwai amapepo mwasalikeni mwe basalika icishinka Lesa alemipala. Ku Zimbabwe shimapepo umo aliipaya panuma yakusanga ukutila ichalichi lyonse lyaishiba ukutila balimwishibile tuma message utwalelembela akakashana nefyo balelanda pa fya citemwiko ebele nasebana muli li chalichi efyo aileikulika nokuipaya aliipaya kulya ku Zimbabwe fino tulelanda kuli ngowa. Te kuti ati yoo naucita ifibi kabili walabikapo ne fikansa, yoo na mwakuti na mwakuti. Lesa te fyo afwaya nakalya iyoo. Mukwai pali ba mashini pa cibomo aci mulenga nkonde ine congo kamfwa cipwala ibwe lya pe tungi tuleti fye twapita ifwe twaya.